Setelah dibuka, ternyata nanahnya keluar semua atau abses parunya bisa keluar semua. Lalu kita melakukan pembersihan di rongga saluran napas tersebut, lalu pulang keesokan harinya dalam keadaan yang jauh lebih bugar karena pasien itu sudah tidak ada lagi demam, batuknya sudah jauh berkurang, dan tinggal menyisakan pengobatan lanjutan untuk penyebab dari abses parunya.